بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Kabi na kawan natu' in laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa unahan sin ayat ini, ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرى للمتقين. Dihilan sin Allah si Musa, sa amu ini nahinang na siya propita, sa Taurat. In Taurat, liyunan sin Allah sa Furqan. In sipat sin Taurat, Furqan. In meaning sin Furqan, apabila ingatun mu in Taurat sa timpu ni Musa, kaingatan mu na in bingkuk iban mabuntul. Kaingatan mu na in hak iban batil. Yan in sipat sin katan-katan kitab a initurun sin Allah ha dunya. Supaya natu' kakilahan ha babaw sin dunya in batal iban hak. Pasal ha dunya naglamugay in batil iban hak. Na kailangan kakilahan sin manusiya', pasal uri niya kakilahan, na malabu siya makasud pa surga'. Malabu, masipit siya kalasahan sin Allah, uri mu kakilahan in hak iban batil. Hangkan in manga manusiya' nag-agama, biya' nasabbut natu' kabi, naglamugay sa batil iban hak, sabab sin kaignoranti. In katan-katan amu ini manga magbibid'a sa dunya, wayruun sabab niya, sa tabi na kaignoranti. Wayruun nakaingat sa Qur'an, sa mabuntul atawa pag-ingat, biya' pag-ingat sin manga sahaba. Hangkan na nakabiyaan sila. Ya. Biya' yadtu ra isab in timpu ni Musa, na dihilan siya sa Taurat, in lun sin Taurat apabila ingatun, na Furqan. In meaning sin Furqan, kaingatan mu in hak iban batil. وضياء, in definition sin diya, apabila basahun mu in Taurat sa timpu ni Musa, na dihilan sin Allah in pangatayan mu sa biya' liwanag, sahaya. In sahaya yadtu, na amu na isab in mahinang mu di ha dunya, biya' flashlight, ka-flashlightan mu in bingkuk iban mabuntul. Malummi iban bukun malummi. Laung sin Allah diya. وذكرى, iban in Taurat sa timpu ni Musa, pa-remind, patumtum sa amu ini manga tawhan ni Musa. Ha? Na, amura kuman in makatumtum, tumabuk sa patumtum, na للمتقين. Sa timpu ni Musa, amu ini miyamagad, miyumuga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, sawpama aturun natu' history ni Musa, nahipus in history a makainu-inu. Makainu-inu history. Ya. Pasal si Musa, medyo ukaban natu' maniuti history niya, sa automatic na sa nahinang na siya propita. Nariyak na sin Allah madtu kani Pir'aun. Si Pir'aun yan, na bukun yan in pangan niya. Katan-katan magnakura' sa Egypt, dupang, in tawag kaniya Pir'aun. Timpu ni Yusuf, timpu ni Nabi Allah Yusuf, na Pir'aun da isab in pangan sin nagpresidente duun. In tawag sin manga tau. Pir'aun da isab. Hangkan na in asawa ni Pir'aun, sa timpu ni Musa, anak sin Pir'aun na nauna, si Asia. Si Asia, anak sin nauna a Pir'aun, sa timpu ni Yusuf. Ya, amuna yan in nahitabu kanila. Bali in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napi niya na si Musa, amu ini, daakun niya kani Pir'aun, pasal si Pir'aun, na dakula' in ini-claim niya ha sarili niya. أنا ربكم الأعلى. Hati niya, way na patut sumbahun malaingkan aku, laung sin Pir'aun. Pasal yari na kāku' katan in power. Allahu Akbar. Ya. Hangkan na, duun na isab in istinbat sin manga ulama, in tau a mayaman, awn kaniya in katan-katan dunya, In kamatauran, duun magsabab in magjaulaka. Duun magsabab in magjaulaka. Basta in manusiya', kakananaman niya ha sarili niya, in awn na dunya niya, awn na power niya ha dunya, duun na tumagna' in kajaulaka niya. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Hangkan na di' kita mainu-inu, in manga nakura' natu' manga makusug, kulangi pagsambahayang. Kulangi magsambahayang. Sila pa in mabasa manga ulama. Di' makainu-inu kamu ini adat nila. Allahu Akbar. Ya. Amuna ini adat sin manga nakura', kulang in iman niya pa Allah. Way sayu niya pa agama Islam. Sila muna in mabasa manga nagdara sa Islam. Ha. كلا إن الإنسان ليطغى. Ya. أن رآه استغنى. Ya, sa tabiya' na siyu in tawpikan sin Allah, nakura' atawa mayaman, amu ini mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya kaw da isab manga nakura', kanila in power sa dunya, malaingkan simusujud pa Allah. Biya' da isab kani Sulaiman. Ha, kanila in nakura', kasundalu nila in katantan. Ubus, sumujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Pir'aun, sobra in amu ini kajaulaka niya. Dimagpak in kajaulaka. Allahu Akbar. Ini tabu' sa kajaulaka niya. Malaingkan in hihinangan niya sa kajaulaka, manga Bani Israel. Hangkan na di' ta mabalim in manga Israel, bihaun na nag-wild. Pasal sila mambu in nakulata tuud sa timpu ni Pir'aun. In muna-muna history, in Israel, wayruun tau Israel sa Egypt, ka in Israel ini, pamilya ni Yaqub. Amuna ini Israel. Kaya tumtuma niyu, ha. In tiyawag yan na Bani Israel, pamilya ni Yaqub. Kaya tumtuma niyu tuud. Bukun in hula' nila duun sa Egypt, di'. Palestine. Ya. Ini tabu'. Nahinang na secretary si Yusuf duun sa Egypt. Shortcut natu', maubus in oras natu'. Di' ba kiyatumtuman si Yusuf, biyugit sin manga taymanghud niya. Iyulug sa balun. In nakapuut, amu ini manga negosyante, magbiyahe pa Egypt, pa Sham. Awn duun kalut, awn iyulug, in manga negosyante yaun, apabila makaratung duun sa hati niya kalut yaun, maghali-hali sila, kumawa' sa tubig. Bali, pagkawa' nila sa tubig, ini baba nila ni amu ini biya' gayung niya tu magkawa' sa tubig. Na inu-inu, in manga negosyante kamabugat. In luwan sin amu ini biya' gayung niya tu, si Yusuf. Hangkan na isab, tumtuma niyu tuud, ha. In kitaniyu manga ama', na di' pwede bukun pantay pagdaa sa anak. Pasal dimatung in iggil sin manga magulang ni Yusuf, kan Yusuf, pasal sin makita' nila kan Yaqub, in paborito niya si Yusuf. Hangkan na sa agama natu', di' pwede. Bawal tuud sa agama Islam in bukun pantay pagdaa mu sa anak mu. Maskin amu in pangdihil pagsiyum. Kailangan pantay. Pantay. Ha? Dihilan mu sa nalig sa agama Islam, kailangan pantay pagdihil mu kanila. Na, dugaing in adat natu' bihaun. Apabila abnormal, laung niya pakadtuun sa madrasa. Apabila amu ini medyo tarung-tarung in akal niya, laung niya English. Teka, kabulaug sin tau ha dunya. Ini dihil pa madrasa, reject. Supaya laung niya muntul in akal niya, mika madrasa. Ya. Yan in style sin manusiya', di' tawpikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn pa yan pamilya, di' mabaya' sa madrasa, pasal way pus. Di' niya paiskulun in anak niya sa madrasa, laung pasal in tindug niya way pus niya. Di' dumayaw laung niya in anak ta duun. Na in yan manga pamilya, tumtuma niyu tuud. Apabila ipangatud niya sa Islam kaw way puus, murtad. Murtad, bukun siya Muslim. Tumtuma niyu tuud. Makamurtad, in pangatud mu sa agama mu, way puus. Makamurtad, maskin magsambahayang pa kaw. Allahu Akbar. Na amu na yan in kamatauran bihaun sin maas. Di' niya paiskulun in anak niya sa Arabic, in madrasa. Pasal wayruun laung niya makawa duun. Na, medyo critical. Hati niya in ibaba mu in agama sin Allah. In pagbaba mu sa agama sin Allah, in hinang kaw murtad. Na murtad kamu. Katan-katan kamu manga maas bihaun, apakarungug sa lecture ini. Na panawag-tawag kaniyu. Apabila in pangatud niyu pa Islamic school, madrasa, mababa', way puus, di' makarihil karayawan, murtad kaw. Murtad in hukuman niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya, hisiyu in maas apakarungug biya' ha yadtu in niyat niya, pagtawbat kaw. Pagtawbat kaw pasal masipit ha parkala' tuwan. Ya. Na. Nahinang na in pasal diyagang si Yusuf, nakawa' sin manga negosyante pagdatung pa Egypt, diyagang sin manga pabibisnis. Nakawa' natu' in nakabi, amu ini asawa sin biya' nakura' sa Egypt. Ya. Amu na yan ha timpu, nahinang secretary si Yusuf sa Egypt, amu na yan in kiyasud sin Bani Israel sa Egypt. Pasal nakawa' natu' in manga taymanghud niya, manga magulang niya, iban pamilya niya, manga miskinan. Ha? Miyadtu pa Egypt, kamangayu' sa manga biya' katu' bugas, manga pagkaun. Na, laung sin gobyerno sin Egypt, kadtu kaw sa amu ini Department of, kuwan unu ba yan? Amu ini agriculture, hati niya biya' manga pagkuwan na manga pagkaun yaun. In secretary si Yusuf. Yan na in manga magulang. In si Yusuf nakakila, malaingkan sila wala' nakakila. Pagdatung nila nangayu' sa pagkaun, hati niya biya' katu' kanu bihaun, biya' katu' bihaun, amu ini DSWD, ayuda. Ayuda. Na laung ni Yusuf, dihilan in manga tau ini. Malaingkan in-interview ni Yusuf. Ampa laung niya nakabi in taymanghud niyu. Amu in taymanghud niya si Binyamin. Nakaingatan ni Yusuf. Laung niya, awn pa laung niya, amu hadja laung niya, na di' putasun sin ama niya. Pasal laung niya in ama niya, nabutan na sa pagtangis ha kiyalawan ni Yusuf. Di' ba kasi Yusuf, di' nila magbichara yaun. Laung niya, biya' ini na lang. Dihilan ta kamu bihaun tiyu'-tiyu', malaingkan kundisyon. Magbalik kamu laung niya mari, daha niyu in taymanghud niyu yadtu. Karihilan ta kamu laung niya sa pool. Di' na batul-batul. Duun pa Haran, namimikilan na in manga magulang yaun sa biya' diin in kakawa' nila kani Binyamin na makagad balik. Pasal laung niya, mataud in dihil sin amu ini nakura'. Na si ama niya, iyayuput sin ama niya na biya' yan, amu ini manga magulang diyan na magbichara sin ama. Na in ama ini, apabila dahun sin manga anak magbichara, malugay, discuss, makawa' ra. Pasal adat sin maas, imas unu in kajulakan sin manga anak niya, maulung. Adat sin maas yan. Allahu Akbar. Adat sin maas, imas unu in kajulakan sin manga anak niya, maulung da man. Hangkan na critical tuud di ha dunya, tumtuma niyu, critical tuud di ha dunya, in makapatangis mu in maas mu. Critical, Allahu Akbar. Critical tuud. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, "O kabayaan niyu in kalasahan kamu sin Allah, lawagan niyu muna in lumasa muna in duwa maas niyu." Kaniyu. Na bihaun tabiya' da kuman sa manga anak natu'. Katauran sin manga anak natu' bihaun tabiya', makakaya niya patangisun in duwa maas niya. Ini lamud sin manga ulama sa uquq. Imatu ka, way mu rispitu ha maas mu. Apabila in maas mu, magkarukaan kaymu. Malugay mu ha dum, in maas niya di' na makatug. Allahu Akbar. Di' magsambahayang, nagkarukaan in maas niya, laung niya, makulung-lung in anak ku ini. Tutal yadtu uququl walidain. Way rispitu mu sa maas mu. Hangkan manga tuwan, aturan niyu na hadja. In manusiya' atawa anak, a mangasawa, a makatangis in maas niya. Babai iban usug. Oras in pag-asawa mu, in maas mu, nakapatangis mu, in pagtiyaun mu yan way kabarakat. Wayruun kabarakat niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Wayruun. Ya. Medyo critical in maas di ha dum niya, tumtuma niyu tuud. Critical tuud in maas di ha dum niya. Ya. Bali yadtu na in manga Bani Israel sa Egypt. In nakura' si Piraun, amu ini nauna, bukun Piraun ha timpu ni Musa. Pagsubli sin Piraun, iban pagsubli ni Musa. In hinang hi Piraun, pasal sabab sin mangingita'. Hangkan na, mangitu' in amu ini kawman awn mangingita'. Amu awn madam auring. Mangutika, umatud sa manga bali sin kulis, mangitu'. Dakula' pitna sa kawman yan. In sabab niya, sikat na si Piraun. Hati niya, siya in pinakanakura' sa Egypt. Sambil nag-claim siya, subay siya sumbahun. Awn mangingita', miyadtu kani Piraun, laung niya, "Piraun, awn ipanganak sin manga Bani Israel a makadaun kaymu." Na laung sin Piraun, "Piyanganak na?" Laung niya, "Wala' pa." Okay na, ipanganak. In katan-katan burus ha timpu yan, awn pulis. Pagguwa' sin bata'-bata' kausug, automatic patay. Kita' niyu katindi. Allahu Akbar. In babai ha burus, awn pulis i-assign. Apabila pagguwa' kausug, pak, patay automatic. Hangkan na nakaadat sa dunya, in wayruun nakura', mabaya', mapasabi. Wala'. In kabayaan sin nakura', steady siya. Umalawa siya, in makasabi kaniya, anak niya. Tani, way, Cotabato yaun. Kabi, lima in miyatay. Pasal hadja sin pagnakura', pag-agaw. Na di' ta kaingatan kana-kana duun pila na isab in matay. Allahu Akbar. Pasal in nakalingkud, di' mabaya'. Mangagaw kaw laung niya, mayta' laung niya mangagaw kaw. Allahu Akbar. Pasal sin, tiyawag nila na ira. Kaingatan niyu ira? Amu ini idihil asin. Na bilyon. Bilyon. Hangkan na pagpatayan nila, mangagaw kaw laung niya. Di' pa nga way nakahati, in magbutu'. Hati niya asal biya' ini, subay magbutu' kaw, bukun mangagaw. Hisiyu kabayaan sin manga tau. Na in nakalingkud yaun, style duun, kailangan in ikaw a magbutu', aku in butuan mu. O bukun kaingatan ki bukun aku in butuan mu, way na kaw kana-kana duun miyatay. Allahu Akbar. Hangkan na in hinang sin manga nakapustu, magkuwan siya sin, unu, magdeposito siya sin. Biya' ini manga dum, biya' ini manga dum, kudju magkuwan yan. Na, mani, magkuwan unu, maglawag siya. Karihilan. Karihilan, hati niya karihilan, kani kasipsipan. Allahu Akbar. Na kaingatan niyu hukuman sin sipsip. Amu ini lagay. In hukuman sin lagay minal kabair. Lamud ha manga dusa dakula'. Asal, dihilan ta kaw sa 1,000, pero kailangan aku hibutuan mu, ah. In yadtu lagay. Amu yadtu in dusa dakula', minal kabair. Tumtuma niyu, ah. Ugaid amu in kadihilan kaw, labi na in magdihil kaymu, bukun magbutu ka gubirnu. Ayuda. Amu in laung niya ayuda. Allahu Akbar. Tabuka. In dusa, rishwa tig ha bahasa Arab, amu ini dihilan kaw, malaingkan awn agreement. Dihilan ta kaw, pila kamu duun sa hangka pa? Lima. Dihilan ta kamu 30,000. Basta aku hibutuan niyu. Allah. Tiyabuk. Unu ka, 30,000? Ini pamisin pamilya sa manga pagkaun, mal'un. Kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', hadis. لعن الله الراشي والمرتشي. Kiyamulkaan sin Allah in maglagay, iban sin liyagayan. Allahu Akbar. Kaya, na mataud na in manga biyaan a situation natu' di ha dunya. Allahu Akbar. Madtu na isab kaw sa amu ini pagbayaran sa taxi yaun. Allahu Akbar. Miyadtu ka sa direktor, laung sin direktor, "Dihili aku 500,000." Karirisan ka. Hati niya awn in bayaran mu yadtu manga 1 million, mahinang 200 lang. Basta sipsipan mu lang, lagayan mu lang. Damikkiyan sa custom, biya' yadtu da isab. Di' makalabay in amu ini. Kuwan mu yan. Bagahi mu yaun. Ya sa tabiya', na awn kindat. Duun sa amu ini, no. Lagay na isab. Allahu Akbar. Pagdatung sin dihilan yaun di ha bay, mataud sin. Ini pamilya sa pagkaun sa pamilya niya. Ini pamilya sa ginis-ginisan. Mal'un. Kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, bukun na hadja amu ini, ayuputun natu' in pagsambahayang di. Allahu Akbar. Ayuputun natu' in pagkaun, ayuputun natu' in amu ini pag-usaha natu'. Kami kasambahayang lang, na. Allahu Akbar. Uni pusin pagsambahayang, in amu ini manga usaha mu haram. Uni pus niya. Ya, balik kita niya. Sa yan na hi Musa, nalawa na hi Pir'aun iban hi Yusuf. Simambi na hi Pir'aun, dugaing na isab, in propeta ini para kaniya hi Musa. Hi Musa. Bali nag-declare hi Pir'aun, pasal awn nag-advise kaniya, ang manga medyo manga adviser niya. Ubus na laung in manga Israel, way na usug nila, purus babai. In manga maas kanila, naglaas na katan. Na laung sin adviser, Pir'aun, way na maraak natu'. Hati niya way na mahinang natu' labor. Karna' in pangatud sin Egypt, sa timpu ni Pir'aun, sa manga Israel, labor. Hangkan na nag-wild bihaun sila. Malaingkan timpu sin bukun manga Muslim yadtu, timpu ni Pir'aun. Na, nakawa' advice hi Pir'aun. Sa in-advice kaniya, kailangan bukun katan-katan tahun, patayun in manga usug sin Bani Israel. Maubus sila. Way na maraak natu', way na maipun natu'. Na laung ni Pir'aun, hangkatahun patay, hangkatahun buhi'. Amu ini desisyon ni Pir'aun. Hati niya, hangkatahun, katan-katan panganakun duun, basta usug, patay. Hangkatahun na isab sumunud, katan panganakun na usug, buhi'. Supaya laung niya, awn na isab maipun natu'. Na biya' yadtu na in dimagan a balaud ni Pir'aun. In kritika hi Musa, piyanganak sa tahun sin patay. Kita' niyu ini pakita' sin Allah power niya. Piyanganak hi Musa, sa tahun, in katan-katan usug, patay. Kita' sin ina' niya in naburus. In estimate, magguwa' hi Musa, sa tahun apatay. In ina' ni Musa, di' kaingatan in burus ka matambuk. Matambuk. Hati niya di' mapansin. Na way security niya pulis, wala'. Na hi Musa gumuwa' na, gumuwa' na, gumuwa' na. Tiyapuk in ina' niya pagguwa'. Wala' nakahati manga pulis. In hinang ina' niya duun sa Nile. In Nile yan, duun sa Egypt. Hambuuk yan na mabarakat tubig, sapa'. Inilhaman sin Allah. Hangkan laung sin manga ulama, supposed to be, in ina' ni Musa, nabi, pasal awn wahi, hati niya awn ilham sin Allah kaniya. Na laung sin manga ulama, di', wayruun nabi a babai, wala', wala'. Ya. Wayruun babai nabi. In dalil sin ilham, bukun nabi, inilhaman na isab sin Allah in manga putsukan. In manga putsukan inilhaman sin Allah, sa' in manga amu ini manga honey nila yadtu, na tipunun nila duun sa amu ini paggulaan nila yaun. Unu laung niya, nabi in putsukan. Yan in manga discuss sin manga ulama. Inilhaman sin Allah hi ina' ni Musa sa apabila awn pulis, awn pulis. Pasal inilhaman sin Allah ina' ni Musa sa huminang sa biya' kahun-kahun, adun ibutang hi Musa. Apabila awn pulis sa dumatung, na iyanud niya, ukutan niya lang, hati niya biya' nagpapanayam. Biya' nagpapanayam. Biya' yadtu na istorya. Hambuuk adlaw nakakita' sa pulis in ina', nag-us-us, gibuluyan niya in amu ini biya' kahun yaun. Na, naputul. Naputul in lubid. Na diritsu. Allahu Akbar. Na in bay ni Piraun, in Nile yaun, duun lumabay sa sawm sin bay niya. Pasal laung sin amu ini Piraun, in surga' sin Allah, awn tubig ha lawm. Na, kita' ba laung niya, aku ba laung niya in Tuhan, nakakaya aku maghinang sa bay ku awn tubig. Duun limabay in kahun niya liyunang kay Musa. Nakita' sin manga maid. Kiyawa' sin manga maid in amu ini kahun yadtu. Hangkan na in tawag sin manga tau ni Piraun kani Musa, Musa. Pasal in mu, tubig. Sa timpu niya amu ini bahasa nila, bahasa sin Egypt, tagna', mu, tubig. Sa, nakasagnat. Hangkan na mu, sa. Pasal nakasagnat sa awn kahuy in nasagnatan niya. Hangkan na yadtu nagpara. Kahanda' ba sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ha? Bali hi Musa, asal iniwahi sin Allah kaniya in hisiyu in makakita' kaniya ma-in love. Hisiyu in makaatud kay Musa, ma-in love. وألقيت إليك محبة مني. Dihilan ta kaw laung sin Allah, Musa, sa hisiyu in makakita' kaymu, ma-in love. Paglubak sin manga amu ini manga tau way sayu, na ipamegu nila yan sa palamadanis laung niya. Hangkan na mataud in makita' na manga tagna' sa manga kamaasan, mamegu sa tubig malugay. Kaya, yadtu hi Musa, exclusive kay Musa. Bang mabaya' kaw sa kabayaan ta sin Allah, pag-ibadat kaw. Pag-ibadat kaw, Allahu Akbar. Di' na kailangan in magsabulak kaw tubig, pamigu kaw di'. Allahu Akbar. Bali, biya' yadtu na nakawa na. Kita' niyu kudrat sin Allah. In bayta' sin mangingita', maka-down kay Piraun, Di' na malugu, bukun na malayu' ka yaun na ha lawm sin bay niya. Siya pa tuud di' nag-ayuput. Ito in power sin Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Liyalawag hi Piraun ha makabagsak sa tausan bata'-bata', anak sin Israel miyatay. Pasal kani Musa. Supaya di' kasambihan in pagnakuran ni Piraun. Laung sin Allah, bukun kaymu in power. Ini, pakita' ku kaymu in power. Ikaw pa in magbuhi, mag-ayuput sa makasambi kaymu, makalarak kaymu. Na duun na limagku. Pasal in asawa niya si Asiya, uri niya makita' si Musa makatangis. Laung ni Piraun, patayun yan, laung niya, kay yari sa timpu sin patay, in usug, patay. Laung sin asawa, ayaw dang. Ayaw dang. Kapatayun mu, laung niya, aku in muna pataya. Na in kita' niyu manga usug in adat natu', apabila asawa natu' na mag-request, way na, way na mahinang ta. Kaya, way na mahinang ta. Limagku man si, limagku na sabil, di' tanu nakawan malugi, pasal way oras natu', nahinang na siya propeta. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اذهب إلى فرعون إنه طغى. Biya' laung sin Allah, hinang ta kaw propeta Musa, in kabayaan ku, ikaw in magda'wa kani Piraun. Sa' bukun siya Ginoo, bukun siya Tuhan. Namimikilan si Musa, laung niya critical ini. Kakaingatan ni Musa, laku tabiat niya, kaduun siya nabuhi'. Laung ni Musa, patay kita ri. Allahu Akbar. Ayaw kaw mabuga', laung sin Allah, ka wayruun propeta ku bugaan. Maisug katan in propeta ku, laung niya. Ayaw kaw mabuga' sa maabut ka sin unu-unu na power niya ka, yari aku, laung sin Allah, magtabang kaymu. Hambuuk lang in request ni Musa, "Ya Allah, pasal medyo kabadu aku, kailangan ku pagara in magulang ku." Magulang niya si Harun. Kailangan niya, "Allah, pagara in magulang ku, at tumabang kaku' magda'wa kay Piraun." Na laung sin Allah, قد أجيبت دعوتك. Hati niya tiyayma' ku in request mu yan. Amu yadtu in sabab na isab nahinang propeta si Harun. Sabab sa duwaa sin mangud. Allahu Akbar. Miyadtu na sila kani Piraun. Na si Piraun nakakilahan niya si Musa ka anak niya. Hati niya biya' siya in duun nabuhi' ha lawm sin. Unu laung niya kiyawa' mu ri Musa? Laung niya, daun ta kaw magbichara, sa' bukun ikaw in Ginoo, bukun ikaw in Tuhan, awn Tuhan Allah. Allahu Akbar. Na laung niya, unu laung niya in manga, laung ni Piraun, manga sign. Hati niya diyaka sin Allah. Pakita' ku sa manga sign. Diyaka sin Allah. Kampa ku magkagad. Amu yadtu in hipakita' niya batuta niya. Ini biyugit niya. Nahinang ahas. Laung ni Piraun, "Biya' majikero kaw yan." Hati niya, way siya nagay, kuwan niya majikero si Musa. Unu ka laung niya nakapag-iskul yan, malugay laung niya pag-ig mu ri biya' nakapag-iskul kaw, imingat kaw. Mayta' in batuta yan mahinang ahas? Na laung ni Piraun, bang biya' yan in style mu, nagpakita' kaw sa hati niya biya' miracle, na tipunun ku in katan-katan amu ini manga mamabarang. Kaaturun ku ba, kaatu kaw. Timpu ni Piraun in manga katan, manga pababarang sa intiru Egypt, natipun tausan. Na laung ni Piraun, "Kunu yan?" Na laung niya, "Adlaw sin pista." Kay gina-adat sin bukun Muslim, mahilig magpista. Aturan niyu ba in manga bukun Muslim yaun na? Pista sin, unu ba yan? Bangus. Pista sin manga bungang kahuy. Pista sin, mataud in manga pista nila. Allahu Akbar. Ha? O, pwede hadja magpista sa utut. Na may ka mahilig utut, pista sin utut. Basta bukun Muslim mahilig pista. Na laung ni Piraun, "Pista, kunsum," laung niya. Amu yadtu laung niya, "Kari kaw, ka imbaytun ku in katan-katan amu ini pababarang, ka aturun ku in kaburait. Umatu kaw." Jadi matung na in manga pababarang pasal in timawag, Ginoo. Yan na. Kimulus katan in manga tau kan Ginoo timawag. Tausan. Yan na sa harapan sin pista. Dimatung si Musa, ungkuy-ungkuy. Way iban. Ubus tausan in kuntra. Allahu Akbar. Laung sin manga pamamarang Piraun, "Ginoo, pabila kami in dumaug, unu in dihil mu kamu primyu?" Laung niya, "Kamu in manga masuuk kaku', advisor ta kamu." Allah, advisor ka sin Ginoo. Na laung sin manga pamamarang atausan, "Musa, siyu in muna magpakita' sa miracle, kami atawa ikaw?" Na laung sin Musa, "Kamu na in muna. Muna na kamu," laung niya. Na, laung ni Piraun, "Go!" Inibutang nila in amu ini manga barang nila. In katan-katan manga tau, agun-agun maguy na ha buga'. Sambil si Musa, nakatindug. Nakatindug niyu. Manga ahas, manga laggu'. Laung sin Allah, "Ayaw kaw mabuga', Musa, ka ikaw in dumaug." Teng kakalanab niyu pagkuntisa. Way pa kaw nakahinang, way pa kaw naka-action, ini bayta' na kaymu, ikaw in dumaug. Yan na katan in manga ahas. Na in manga tau dumaug kaw manga malaggu' ahas. Na laung sin Allah, "Musa, ألق عصاك." Musa, relax lang. Ibutang mu in batuta mu. Pagbutang ni Musa sa batuta niya, nahinang ahas, asibi'. Bukun biya' kanila yadtu manga malaggu', asibi' lang. In manga malaggu' yadtu sukun sin ahas hi Musa, kakaunun niya. Naubus kiyaun in tausan ahas, wala' malimaguy tiyan. Wala' limaguy tiyan sin ahas hi Musa. In asawa ni Piraun, imaatud si Asiya. Laung sin asawa ni Piraun, "Magkaagad aku sa kaymu, sa kadiyaw in manga tausan." Hati niya biya' pagboxing, knockout. In nakaraug si Musa. Allahu Akbar. Miyagad na kay Musa. Allahu Akbar. Amu yadtu in sabab nakasud sa Islam, miyagad kay Musa in asawa ni Piraun. La ilaha illallah. Bali laung ni Piraun, in silawak sin manga pababarang niya naka-record sa Qur'an. Sa Suratu Taha 71. Pagkaubus sin manga ahas nila, kiyaun sin kani Musa. Unu in silawak nila? قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Similawak sila, nagdungan-dungan. Sa' nagkaagad kami, sa' bukun ikaw Piraun in Tuhan. In Tuhan, Rabbul Alamin, na Tuhan ni Musa iban si Harun. Similawak. Kiyarungugan sin katan-katan. Laung ni Piraun, "Manga dupang kamu," laung niya, "manga pababarang. Kaingatan niyu, mayta' kamu nagkaagad yan, sa' kaingatan niyu, in kani Musa, hati niya, bright in naghindu' kaniya. In kamu, manga very poor in naghindu' kaniyu. Hangkan na diyaw kamu." Amu in laung sin Allah. Sa Suratu Taha gihapun, 71. آمنتم له قبل أن آذن لكم. Nagkamali kamu, laung ni Piraun. Mayta' nagkaagad kamu sa kay Musa, sa' way ta kamu tiyugutan? Allahu Akbar. Pasal laung ni Piraun, sa stage. Pasal laung niya nagkaagad kamu, nag-declare kamu sa, bukun aku in Tuhan niyu, katuhan ni Musa. Na pakitaun ta kamu laung niya sa power ku. Pulis! Manga pulis, sangkawan niyu in katan-katan tausan yan, a nagkaagad kay Musa. Mayta'? Uturun ku in siki iban lima. Right lima, left siki. Duun timagnaan isab in punishment na pag-utud sa lima iban siki sa timpu ni Piraun. Uturan. Amu na in laung sin Allah, laung ni Piraun, فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل. Allahu Akbar. ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Bihaun laung ni Piraun, pasal nagkahagad kamu, way na kamu simumba kāku', ka in siyumba niyu Tuhan ni Musa. Na bihaun laung sin Piraun, putulun ku in lima niyu a right, iban siki niyu a left. Pag-ubus laung niya, ilansag ta kamu sa krus. Kay isa-isa kamu, ilansag ku sa krus, kabitayun ku sa batang sin hulma. Allahu Akbar. Way sila, hangkan tunga' adlaw, bukun sila Muslim. Udtu', Muslim na sila. Hati niya, 24 hours hadja, way nakaabut 24 hours ka-Islam nila. Way nakaabut hangka adlaw. Unu in sambung nila kani Piraun sa paganahun siya sa putulan? Simambung na isab in manga tau yaun na manga pababarang asimu, miyagad siya kay Musa. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا. Way pakialam namu' kaymu, Piraun. Maskin unumun kami, patayun, putulan, way pakialam namu'. Go! Laung sin manga pababarang yaun. Go! Pasal laung in power mu lang dunya. Sa adlaw kiyamat, way na power mu. Kita' niyu, amuna yan in kailangan natu' iman. Kaya, biya' iman sin manga pababarang sa timpu ni Musa, ang manga tau ni Piraun. Way nakaabut 24 hours sin kiyapag-iman nila, kiyasud sin iman nila pa Allah. Patayun sila, mas kabayaan nila piyapatayun dayn sa maig sila duun na pagkakan. Mas kabayaan pa nila in patayun sila. Duun na sila matay. Na bihaun ini, pila tahun na kitaniyu nagkaagad pa Allah. Pila tahun na manga tuwan in pagkaagad natu' pa Allah. Malaingkan, awn kabakan kātu'niyu, makawa' sin subri. Makawa' sin subri, Allahu Akbar. Sipsipan na dyan sa subri, pataya. Ay, patay niya. Way nakaabut, hangka adlaw in kinasud nila pa Islam. Pagsud sin Islam, mas kabayaan nila pa matay sila, dayn sa makawa' in ka-Islam nila. Allahu Akbar. Iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila in iman mu pa Allah, ka maskin nyawa mu, ibutang mu, di' mu ipagsambi'. Yan in manusiya' bara iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na way na pinakamarayaw ha babaw sin dunya, ang manga tau yatabi na, manga nagparang sabil. Mayta' yadtu? Way pakialam nila sa matay sila. Gumuwa' in nyawa nila. Way pakialam. Okay. Asal na isab nagparang sabil, fi sabilillah, hati niya ikhlas pa Allah. Bang bukun ikhlas pa Allah, na sila in mauna makasud pa naraka', mauna pa kani Pope. Allah, tumtuma niyu. Nakawa' natu' in mauna pa sa Christian sumud pa naraka', Muslim. Manga espesyal. Tumtuma niyu. Mauna pa sumud sa Christian sumud sa naraka', Muslim. Ang manga espesyal. Siya, ulama. Ulama. Allahu Akbar. Ulama bingkuk. Allahu Akbar. Ulama makawa' sin dunya. Number two, commander. Commander. Nakawa' sin lagay atawa mayta' yan nagparang sabil kaw, supaya aku kabayaan sin babai. Alaw darga. Sumunud, ang mauna pa sa naraka', mayaman, ang nagpatindug sa masjid madrasa. Mayaman. Muslima, mayaman nangdihil, timabang sa madrasa iban masjid. Mayta' yadtu? Laung sin Allah, timabang ka lang ka supaya kaw sumikat. Timabang ka lang sa madrasa ka supaya kaw kabutuhan. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, naraka kamu. Tulu, naraka. Way pa nakasud in manga Amu ini manga bukun Muslim sa naraka', nauna na in Muslim yaun na tulu, manga special. Untung man yadtu da. Allahu Akbar. Biya' yadtu na in nahitabu', in-implement na. Diyaak na sin Allah si Musa sa kailangan in manga Bani Israel, igun sa Egypt. Igun sa, Musa, daha in manga Israel yan madtu pa Palestine, igarun sa Egypt, mayta' yadtu, kakulata sila. Unu ka makabab sa in anak mu usug patay? Ubus, in katan-katan sila, i-order ni Piraun sa tarbahu, subra kahunit. Subra kahunit niya tarbahu. Way mahinang nila ka under control. Laung sin Allah, Musa, daha madtu, iga sa Egypt. Pasal si Musa, na di na, hati niya biya' nalawa na in pag-asa niya sa si Piraun, sumud siya. Hangkan yadtu nagduwaa si Musa. Dungugan niyu duwaa ni Musa. In duwaa ni Musa, pasal pangatu ni Musa, way na pag-asa kani Piraun. Laung sin Musa, وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون مالا. Ha? زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Sambil dimuwaa si Musa, ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنون حتى يروا العذاب الأليم. Dimuwaa si Musa, hangkan na critical in tau apabila karukalan kaniya bariman magduwaa. Critical tu. Makabugay duwaa sin tau a straight in pag-agama. Labi-labi da in manga tau a magsambahayang sa subu jamaa, pinaka-critical in duwaa niya, mika-karukalan kaniya. Critical. Hangkan na in advice sin agama Islam, kamu yan in pakarungug, ayaw niyu babaa in manga tau a nagsasambahayang, labi-labi da nagjamaa sa subu. Pasal hambuuk lang in duwaa nila, tabukun sin Allah. Ha way pa nara ni Musa in manga Israel pa Palestine, nagduwaa si Musa sa di' na makaya si Piraun, "Ya Allah, palatungi na sa punishment." Pasal di' magkagaru di' niya makita' in punishment. Tiyabuk sin Allah in duwaa ni Musa. Tiyabuk. Na laung sin Allah, فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات. Piyarahan namu' laung sin Allah si Piraun sa dumpa si Musa, way pa nakaig. Unu in hipara sin Allah? Tufan. Ulan a non-stop. Hati niya, limagku in tubig sa. Hangkan na in tubig yan, apabila lumagku, bukun yan ni'mat. Allahu Akbar. Mulka sin Allah. Nagduwaa si Musa, piyarahan sa tufan. Tufan ini tubig a dakul mataas. والجراد. Nahipu' in Egypt sin ud. Ud. Allahu Akbar. والقمل. Nahipu' in tau Egypt sin manga baran nila kummal. In kummal ini, nakakita' kamu sa asibi, a ud, a sumuksuk pa iluk. Ubus makatul. Kummal. So, upama aturun in kummal, umika awn manuk niyu nag-um, hati niya biya' sung na amu ini mapusa in itlug niya yaun, awn duun manga asibi a ud, amu ini na kummal. Apabila makutkut ka sin yan, sobra sakit. Kummal. Katan baran nila iban manga bajul nahipu' sin ud. والضفادع. Piyarahan sila sin Allah na isab sa punishment, in katan-katan iinumun nila, paglunan nila sa tubig, paglunan nila sa bagyu, nagtambak in palaka. Pag-ugkab sa pag-inuman, nahipu' sin palaka. Pag-ugkab sa manga paglunan bagyu, nahipu' sin palaka. Palaka, maglaway sa mabahu'. Allahu Akbar. والدم. In tubig nila, kawaun nila mahagpay malanu', pagsuuk pa simud, nahinang dugu'. In yan katantan, nakawa' sin duwaa ni Musa sa paratungan si Pir'aun, iban manga tau niya sa punishment. Allahu Akbar. Ha biya' na manga dimatung. Lawagun na isab sin manga tau ni Pir'aun si Musa, mayhaun na si Musa, ka amuna ini makasolve sa problema ini, si Musa. Kaingatan nila in amu ini si Musa, propeta. Biya' na di' nila matanggap. Allahu Akbar. Bali, ha biya' yadtu parkala' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Way ra man napinda. Piyarahan sin Allah sa mahunit, way napinda si Pir'aun iban manga tau niya. Masi-masi ra man diyulaka. Na diyaak na sin Allah si Musa sa igun niya duun sa Egypt, in manga Bani Israel. Allahu Akbar. Igun na duun sa Egypt in amu ini manga tau ni Musa, Bani Israel. Pasal si Musa, Bani Israel, si Musa. Igun na duun in manga tau, kakiyasibbitan na sa pagpunish si Pir'aun. Allahu Akbar. Insya Allah, sumubra oras natu'. Insya Allah, sunud simana, ha? Na i-continue natu', insya Allah subhanahu, history kari Pir'aun. Way natu' natapsiran ini, importante awn manga tiyu'-tiyu', panghati natu' sa nahitabu sa kani Pir'aun. Ha? In nakawa' natu' duwa exclusive, shortcut, maskin unu in kusug mu sa dunya. Under ka control sin Allah subhanahu wa ta'ala. Way mahinang mu. Unu in kabayaan sin Allah, mayta' maytabu. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.